дагца ниет дина меже чу йолчу ламаз эцар хуьлу аьлча хуьлу. Дагца ниет дина, маттаца ниет дар суннат ду аьлча, маттаца ниет дар суннат ду. ЮьхьӀаьхьа хи тухале хьалха, истисхьабун ниет олу цунах, и ниет олу сопровождать вар юьхьӀаьхьа хи тоххалц. Дагца, маттаца ниет дар гӀо деш ду аьлла, дагца ниет дарна. Дагца ниет дар парз ду, маттаца ниет дар суннат ду. Маттаца ниет дар бидӀат ду бохуш волу стаг харц луьйш ву. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьажал доьхкучу хенахь маттаца ниет дина. Хьажал дӀадоьхкучу хенахь маттаца ниет дина, цигахь далил, къияс далил ду, цигахь тӀетардина ду иза. Оцу хьажалехь элчано валаза маттаца дина долуш долуш ниет, значит, ламаз, марха, уьш ислам арканаш ю уьш, цхьацца болуш фукъахӀаш, масала, бидӀат ду олуш меттехь, иза бидӀат ду ца хаар ду иза. БидӀат лугӀави, бидӀат шарӀи шина тайпана ду боху дона аьлча. БидӀат просто Ӏараб матте диллина долу бидӀат ду, цу хенахь ца хилларг, муьлххачу хӀумане тӀекхочуш йолу цӀе ю иза. ШариӀатехь долу бидӀат, иза цу заман чохь хилла доцуш, шариӀатан дуьхьал долуш, юкъа долуш хӀума ду. Нагахь санна, цо ма ца дина иза, аса дийр дац аьлла бахахь, тӀаккха-м хьан Къуръан деша бакъо ма яц хьан мужалла юкъахь. Хьадисаш ма дац, цо дӀаязде аьлла, дӀаяздайтина. Цо хьадисаш дӀаяздайтинарг Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар ма ву, асхьаб вац иза. Иза ма ву дӀаяздайтинарг. Дуккха а ду вай дийца гулбеллачу, цу хенахь ца хилларш юкъа ду. Цу хенахь ца хилларг ша дерг хьо лелош волуш, юкъера хьо цхьа ниятана и санна долуш долчу хӀуманашна кхочу вахча, тӀаккха хьуна айхьа хӀун дуьйцу ца хаьа, доцца аьлча.